Guria nahin alongan ni Tuhan Yesus Kristus sadarion ima minggu pesta paduahon perningwatan ari hati tubuh ni Tuhan Yesus. Saat mata besa kami na marhobas di tikiot Tuhamuna. Selamat Natal ma di hamu saluhna. Selamat Natal ma Mariamu. Minggu pesta paduahon perningwatan ari hati tubuh ni Yesus sadarion pabotoho tuhita nunga patar asin rohani debata bongok mahita tu persauran nabadia tutu hatta tasoba jalata puji magwarna roh mahita tu adupanna mardongan puji-pujian marede mahita sabukyode nomor 40 ayat 1-2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadia, nat mapalangi dohot tanaon. Amin. Nunga tubuh di hita sada poso-poso, delehot tu hita sada anak, pape tu abarana dosugot harajaon, jala bahenonna goarna si pertahi halongangan, ulu balang ni debata ama, saliling ni lilingna. Raja ni hadameon, edehon hamu masada eden baru di Jahoba, edehon ma Jahoba, alisadok tanoon, pajojor hamuma di tonga-tongannya kasih pilibegu hamulion nai, di tonga-tongan di saluhut bangso halongangan akan abinahin nai, marsoba mahamu tu Jahoba, marpahean na marhadohonan, akahider mahamu maradopon ibana, ale isini sadok tanoon. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amana di Banua Gijang. Puji-pujian hasanga pedot hamalatehon husabaun hami tuho. Marningot sileon lehon mi nabalgai Tuhan jolma na di pardangulanon ima anakmu Yesus Kristus nasinurum sian Banua Gijang alani hami gabi nadangol do ibana jalan pogos pola tubuh ibana di barani Betlehem asam amora hami saya rajai jala tugu-tugu kami marhite-hite todim asalam hidah hami godang ni holong roham napi napatar ni anakmi amin. Mari dehita sian buka de nomor 62 ayat 1-2. Terima
ini debata di minggu pesta Natal pada onon imana tersurat di Psalmen 100 ayat 1. Haleluya, madok mauliate mahamudi Jehovah, ay nabasa do ibana, ay rodi saliling-liling na do asin rohanai, atong mangidugo kumangita siya debata. Ale Tuhan. Amin. Marede sebuka de nomor 40 ayat 1. Tato poti madosata diadopan di debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami pergugona suatu dosan para siroha mida hami nadangolon. Masai godang do pangalasion nami di patimu, alai ingot mahami ali Tuhan, alani denggan di basam dot asin roham. Saya ingot mahami hobar tu asin roham do denggan di basam, alani guarmu ali Tuhan Yesus, merpamuati maroham di dosa nami na godang. Amin. Baga-baga ni debata taringot tugasan ni dosata. Songono dohatan ni Tuhan Jehovah nunga diarsai ho ahu margitesian akka dosam. Jalan nunga dilojai ho ahu margitesian akka hajahatam. Ahu tutu ahu sadiri manelesei akka pangalosim. Alani hadirioku jaladang behu pengotingot akka dosam. Hasangapema di debata na di gijang. Amin. Marede ita sebuka de nomor 174 ayat 3.4. Oh
mahata ni debata turpuk epistel ni hari Natalon imana tersurat di Yesaya 63 ayat 7 sarudi 14. Sai baritahunok kudo akka dengan bahasa ni Jehovah, akka puji-pujian ni Jehovah, hai ido natama marningot sude nabinahin ni Jehovah tu hita, dohot ala ni godang ni dengan bahasa tu pinopar ni Israel, nabinahin na tu nasida, bertuaka asini rohana dohot tu godang ni dengan ni basana. Dinasa hagugutan nasida dohot ibana tergugut jala suruhan ni bohinai paluahun nasida sian holong ni rohana dohot sian panguluinna ibana paluahun nasida jala dihiddat nasida jala diop paganuk ari sian narubi dope alai satu tongdo anggai bana marniwot di bangsona uju di ngolu ni si Musa diaka ari narobi alai anggo naung didok nasida di dia doi bana naung boan nasida nakok sian luat rap dohot permahan ni parduan ni biru-biruna di dia bana namang marsagihon todina nabadiai tu tonga-tonga nasida ibana na manogu nasida mamulus akapusat songon hoda dia daran dang tertuk-tuk ima sahana murtiwa do akan atau mangyon hatan debata jalan apyapsa amin. Mare deita san bukede nomor 61 ayat 1 tindakon maha porsiatai songon nahina tindakon nidongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama paragogo na suatu dosan na tema palangi dohotan au porsia di Yesus Kristus anak debata Jehovah na sasadai imana tinebuon si Maria nagabe-gabean canton di perbadia andorang sahabubuhan ida tuhata na temaun na berni di panguman ni selatus na mati terpajal debana di hau penersila na tuat tibanotoru nutanam na mulak mangolu di are patoduhon na manaik tu surga lau hundul tu siamun debata Jehovah amanai pargogona suatu dosani di sima ilana paima mulak sugot tu tanaon mangumi halak na mangolu do mati au porsia dito di perbadia jaladok sada huria nabadia huria atau panama Kristen akan nabadia do dasaan dosa do diatai namandok mulak mangudu so dan hal mangate do dihanguluan masalah sudah amin. Buah-buah di huriata
Parpunguan Bodari ujuk tahun hari Sabtu tanggal 21 Desember 2022 ima parpunguan Bodari ujuk tahun Patupuan Nuriata do permingguan bahasa Indonesia masuk pukul 10 manang jam 4 Botari bahasa Batak masuk pukul 10 siang. Laos papungu pilihan dohita bayan pilihan dana pensiun HKBP di tahun baru pukul 00 hari Minggu tanggal 1 Januari 2020 di Patu Pahuria do acara pertangyangan pukul 00 di Bagas Tabi Boima de Jalo acara isian Sitio Nabi di tahun baru di hari Minggu tanggal 1 Januari 2020 ima permingguan tahun baru Patu Pahuria do permingguan bahasa Batak pukul 10 WIB bahasa Indonesia pukul 10 WIB. Laos papungu pelihat dohita pelihat tu kategorial napo sebulung tabegema kor SPH.
Maredeta Sanbuka de nomor 270 lalu Uhud Papung Pelian. Dameni debatana sumurung sian saluhu roha. Ima mangaramu tiaka hati-hati dohot pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta di lasni rohatta marningot
pesta paduahon ari hatutubun ni Tuhan Yesus Kristus di Bodarion tangi honot tama hatani debata na tersurat di buku Titus bidu 2 ayat 10 sada rodi ayat 15. Topik nunga patar asini rohani debata. Nunga patar asini rohani debata. Hujaha hami songonom mahatana. Aidung ngatarida asini rohani debata. Sibahin haluaun ni saluhu jolma. Diajari dohita asa taswadakon roha nasudaulat. Rodiakka hisap-hisap tanoon asa ta parangehon hatomanon hatigoran dohot haudaulaton tagan di hasyanganon laos diajari dohita paimaimahon hatuaon natahirimi dohot hapapatar ni hasangapon di debata ndabalgay dohot Kristus Yesus si paluay ay dileho dudurina humokopita asa ditubus sita siyan nasa hajahaton asa urasonna didirina bangso naung ibana napunasa naulo makkapadutton akka ulaon nadinggan imahatahon paingotton jala ajarhon siyan nasa gomos ni roham unang madong namarhuni roha midaho di sima sahakna selamat Natal madihita saluhukna obartu topik nunga patar asini roha ni debata nunga patar asini roha ni debata patar asini roha nai. Jadi hiado adong akka naposo anak buru doli-doli naposo bulung dingo mazo misalda tudosanna. Lau mana sida mardalani tu sada jabu ni dongan na naposo. Jadi dong lau na sida tu jabu ni naposo doli-dolion marnonangi mana sida disiru pani dak pigaleleng itor di parari ma sinumon ibang marupani nates manang na dia marupani di parari perjabui tuaka dongannya anak nai akan naposoi. Jadi sambil mekel nasida mar cerita-cerita gejang madinunangi nasida. Tapi ngomong-ngomong tadi yang kasih minuman kita itu siapa? Inna sada anak buru tu anak nai ay suruh tehenak na mga letes tay inwatay na ruana na pembantu nami doi ninda rupani so ni mardalan gan sudi bubar mak mula mak sudi akadongan di duli-dulion dung mula sudi ida pottono mak nai may bana ay daksala nakaning pinggul hima bigi sukuni itu ani nak kaning dongami isi do nama betis pangurupi nami di nai mudo songon nama to selinai husuku alusmu pangurupi nami do iya mak maaf mak inna rupani ala memang ila rohani doli-dolion adong marsitari kabuhi ni natai ala memang tiki poso-poso doli-dolion terbak kerja bunasida bakar belga api itur marika mamatai yop pama poso-posoi doli-dolion baru natai ibu makabarang siya lamari songoni marupani aleduk sah di luar heram may natay ay di anak tay na
Amat taipe tersongkot. Ternyata na yung panahon batal do. Sementara poso-posoi ikamar nasida do. Itur marika may natay mga lujukon tung penungagor rapi. Iro mabetar bakar buhinay sa bariba. Ngabura tabayak ko bohabuhi. May laho. Takas do'y botoho. Bahasa kay bisong ono buhikon. Ang gotik kini mulia udo bapamu. Bering ni foto ni. Audo kembang desa ini na tayro pa ni. Tuanak na. May laho ala song ono now. Habis yan nawal nga takas iba buamong mo. Itulah pengorbanan mamamu buatmu. Untuk menyelamatkanmu. Wajah yang begitu mulus, cantik. Tapi itu harus rusak. Alay berani humandok songoni. Memang sifat songoni marupani. Perjuangan ni orang tua tu anak ko ni. Olodo herana sorong iban naturason tu anak na. Alay yakid dar songoni ang kanak ko tarupani. Alay godang do rupani di tonga-tonga di perjalanan dengolu di hitajol maun. Sepertinya perbuatan baik yang dia rasakan itu songonai persuada. Perbuatan orang yang menolong, yang membantu, yang memberikan jalan keluar. Alai songona sodiat turehon. Inilah pengalaman hidup bangsa ni debata. Bangsa Israeli. Saya tekang nado di pataridahon. Hape diturpuk tahun nak kaning ayat 10 sadai takas doidok nunga tarida asini rohani debata. Sibahan haluau ni saluh jolma. Nunga tarida. Nga takas tarida asini rohani debata. Sibahan haluau ni saluh jolma. Iman atapes tahonon. Nunga takas marsite hame matena. Idua sa ido akay na nakaning SPH di edenda sidey halalas ni roha. Alanya nung nga sorang ibana. Alani marsanga ma marulupulo ma tasob ba may bana. Din na nakaning di pujian nay. Jala memang laus ido molo tapay hutihu nakaning nang di epistel tay molo hujaha di Jesaya 60 ayat pitui. Songonod do didok di acara TP adong dei sai barita honok kudo akka denggam bahasa ni Jehovah akka puji-pujian ni Jehovah ai ido natama marningot sudena binan ni Jehovah tu hita sai barita honok kudo akka nadengkan puji-pujian ai ido natama. Kata ai ido natama. Jadi mololau hita memereng edit nak kaning di edit nomor pertama manang nomor kedua nomor 40 ayat 1 do ayat 2. Diulak komuse nomor 40 ayat 1 dohot ayat 6 ayat 1 nai 2 hali. Alaniaha ala memang kalimat natar surat di si Ria mahita sasude mamuji debata girgirma paridetai aido natama. Jadi sotong kok salah ya kok 2 kali sotongin namu rupani aido natama alani natama na 2 hali aido natama aido natama. Edi 2 hali tedehot hata-hata naipe di natamai 2 hali diulakon. Karena memang natama di perjalanan di nguluton mangedehot dengan bahasa di debata marhite hatu tubuna. Tantangan di tonga-tonga di perjalanan di nguluton dia do natama. Molo didok nak kaning sai barita honok kudo natama pabenan di debata. Tapi natama yang penting yang terutama
Intisari. Ketika saya mengatakan sesuatu, intisarinya apa? Adonatama. Memberitahu na pinatupan di debata. Jadi imana kaning tantangat tuhita. Mulu tapi kiri adonatama. Apakah kita hanya curhat tentang penderitaan kita? Mulai kita turun sama kata hatai adonatama. Rasa sakit kita do. Aku butuh tersinggung kenau. Adonatama. Saya sangat kecewa. Adonatama. Idon na jujut sada tantangat tuhita. Dia donatama. Disungguli mahita anggonatama mabaritahon pabainan ni debata mulai na sorang saha tunamate saha tunahehe mangalian haluaon mabenjaminan kehidupan selama-lamanya. Las ido didok diajari mahita diturpuk tahun didok di ayat 12 diajari dohita asa taswadahon roha nasudaulat molo edit tanak kaning di pabua di detai asa tung taulahon yan roha nauli sai suadahod dirimu hatakku mapatulus alai balok kong masudi baru lomo nasoture ido nak kaning edita edipiliani. Diajari kita apa yang sudah dilakukan Tuhan itu menjadi teladan. Dia mana pinatupan di debata maswada hodirina natuat siap banua gijang ro tu portibio. Natuat si bacian banua gijang ro tu portibio. Jadi tabayak kemajuan di swada hodirina. Orang berlomba-lomba supaya naik ke atas. Pada umumnya sudah dohala ingin naiklah jabatannya, naiklah pendapatannya, naiklah. Sudah naik. Kita rindu buat kita mendapatkan next level atau sudah teh. Next level terus naik. Ternyata yang diajarkan Yesus kepada kita justru ke bawah. Segijang dua mana rotutoro maswadahu dirina. Segala yang dimilikinya, kuasanya, kelebihannya, dia tinggalkan. Molo si Paulus mandokon huswadahu diriku. Adong do halubiakku. Molo di pajojor si Paulus ada banyak kelebihan dia. Kelebihan dia salah satu misalnya di do imana waluari ngadi sunnah tahu. Artinya dia melakukan tradisi secara tegas. Au bangsa Israel margaku Benyamin. Artinya saya ini orang dalam loh. Au halak namalo ala kelompok ni Parise. Jadi gudang do halubian di si Pauluson alai saya anggap itu kerugian. Kelebihan saya di dunia ini itu bisa menjadi kerugian. Karena yang utama bagi saya adalah Kristus. Jadi songonido nang kita. Di tonga-tonga di perdalanan di ngoluton asa patutoru roha. Bisa kita memiliki kelebihan tapi hati-hati. Adong do halak madok songonon ketika Anda mengetahui kelebihan Anda itulah ancaman bagi Anda. Mulai botoho halubiammu itu ancaman tuho. Jadi bukti narupani ibani mana masalah satu contoh. Mulai hata bagi narsis. Narsison saya duli-duli nama saya gateng. Pokok no gateng mas ya imar rupani. Karena dia putra dewa. Jadi betul-betul lu berwibawa luar biasa mak si Narsison. Adong ma anak buru. Na saya mangin ceri-ceri mana, na saya manu putih mana. Alai putih mana songon nakating mana dia jual mahal. HP anak buruon, buru ni dewa.
Alani ala songon na cemberut burung di dewang isukuni na tema dewang. Ay bahasa songon ni ho au ditolak sianu narsis. Hah? Iya. Murma dewai musik. Dilului madalan buharu cara menigai si narsison. Itu gue mana tu ada sungai, manang tu ada danau, merdalam masih narsison, tu ada danau. Idanui beringi mana cermin pantulan nibohine na memang na gatingi mana. Ketika dia melihat sungai itu, gating na yaw. Sesong ni terus. Dia berjalan terus di sungai itu tanpa dia sadar. Itu gimana do gimana manang dari dia berjalan, habis di ada air, di ada sungai. Geting na yaw. Saya terus masuk ni beringi mana pantulan air itu ke wajahnya geting na. Lausima parlonong na. Lausima permatena. Itu nak kadang saya didokon kelebihan kita itu hati-hati bisa menjadi ancaman bagi kita. Suadahun dirim. Ido na disungguli na perjulu. Na paduahon diajar hotu hita merhite trupuk tahun asa paimahon. Molo tajaha di ayat 10 nak kaning songonon hatana. Laos diajari dohita pai mai mahon hatuaun natahirim. Diajari dohita pai mai mahon. Diajari pai mai mahon. Pai mahon itu hal yang sulit. Ngasude hita madokon menunggu adalah pekerjaan yang membosankan. Dakya tabu pakilalan ni na pai mai mahon. Alai disungguli, diberi pelajaran kepada kita melalui perayaan Natal ini. Yang kedua adalah paimai mahon. Jadi butuh kesabaran. Ida sarong istilai orang sabar dikasihi Tuhan, terlalu sabar semakin dikasihi Tuhan. Ini tong dah. Alana dipanggil do kita, ditutup do kita supaya kita menjadi pribadi-pribadi yang sabar. Paimahon halak nasabar paimahon ido nada potat tua sada pengalaman ni sada ina nasabar sudido rahita maboto Einstein. Ternyata Einstein itu di masa kecilnya orang bodoh atau dangcas dope baterini harwa sehingga dia dipulangkan dari sekolah. Dak tolak pami guru mengajari anak mon. Homa mengajari jabuina. Maka ibunya mengajarinya. Sabar dulu nanti mengajari. Pada akhirnya dapat tua mana sida. Ternyata sampai sekarang Einstein adalah orang yang paling pintar yang pernah lahir di zaman tahun. Yang tadinya dipulangkan dari sekolah. Alai manang naise manapai mai mahon. Dengan sabar. Ale mulai emosional do, itu bahayana. Mulai sodong do kesabaran, adong do songoni da bapang idu. Sengaja di mana mangidu isada katur na balga. Jadi paimai mana biasa makana keluar masuk sedekah pa si songoni marupani. Adong may bereng mana songona hebat mardasi, marjas maniok tas. Itu Roma mana? Pak, sedekahlah Pak. Nanti kudoakan Bapak supaya naik jabatan. Inna. Sedekahlah Pak. Nanti kudoakan Bapak naik jabatan. Inna. Itu ripok gimana? Apa kau bilang? Keduakan aku naik jabatan. Biar tahu kau. Aku baru dipecat. Inna. Itu ridangkul honi mana? Pengemisi. Yetong do nameng sina ibana. Kuduakan kau naik jabatan. Ala memang baru pecaat tong. Dak terjalo rohana. Ala yakibakna. Ala teremosi mana. Teranggur pangimisi tuding dindikatori. Polet tersongon na pingsan. Roma security. Gabi takut maibana. Gabi margajang persoalan. Karena tidak ada kesabaran. Ala nido memang merhite turpuk tahun. Didok di ayat na terakhir nak kaning. Ayat 15. Ima
hatahon, paingoton jala ajarhon sian nasa gomos ni roham. Setidak-tidaknya adung dua hal natama na diajar hutu hita di bornginon marhite perayaan Natal tahun taswadahum maridi taswadahum madirita na padoho diajari do hita paimai mahon halak na paimai mahon idon na rapotat tua Yosef dan Maria sabar dona sida itu tuhi ibuka ditolak sabar dona sida itu tuhi ditolak sabar dona sida saat na tu kandang domba sabar dona sida jala patik kina seorang maposo-poso ima Yesus tua mari jalo nasida alani salinari marhite tupuk tahun disungguli mahita asanaing batutu nunga patar asini rohani Tuhani mangajar hot tu hita asanggia tutu di tonga-tonga ni perdalan ni ngulut tahun tapa taridahum roha namar hauduhon roha napai mahon tuhat tama masu-masu martang yang mahita oleh tema Tuhan disungguli hode kami di pesta Natal badua hod di Bodarion patar dua sini roham si patah kami do nasumanada alani disungguli homa kami marhiti hatam natama si pasahaton nami natama si pataridahonon nami imaroha namar habduhon namar panggului matcuada hudiri roha namar paima asa marhite roha na paima huni sahat jalon nami tua harorom padua halihon mangalam akan aporsia Tuhan sonangani atong miyam maho Tuhan di rohanami tuturi kami marhite todim asa tarulahu kami saluhu nai basangat di kuarmo ale Tuhan nami hupasahat kami tuho sudi makaruas ni huriam paingot nasida natama di perdalanan ni ngulu nasida natama si patuduhoron nasida di tonga-tonga ni keluargana mabaritaho ko song-song ni marroha kesabaran asa jalon nami di ngulu nami di keluarga nami di persauran nami tua nasiako upasahat kami tua keruas ni huriam na tungod di bagasan persahiton tuhodo upasahat kami totong matopok nasida Tuhan asabuy totong nasida marlas ni roha molo di bagasan persahiton pasupasu Tuhan sudia ka usaha tindakan medis na Bartolomeo de roham asa marhiti pasupasumi manad dan nasida gabe tubuh di roha nasida ringgas ni roha mabaritahon holong mutu nasida dada gabe tubuh ungut-ungut dada gabe tubuh panaritaan ali Tuhan nami suang songoni do hu hamalete kami do tuho perdalanan di huriam nama kalason pesta Natal sian nama muka di tanggal tulu saat tubuh darion boy tulus dengan mardalan lam marhadu ko mahami mamaritahon holong ni rohami perdosa rohami Tuhan si sadosa nami da kodangi asa tamah kami di julum marhiti Yesus Kristus jalo matang yang nami asima roham amin. Mari demahita huhud pasahatun pilata.
Mauliatema di Tuhan Yesus, hatai naung gabe jolma, papatar hodirina di bagasa daging. Ibana do debata na papatar hodirina doho makilala diaka nanedopan doho naneai di galuk jolma. Ibana do debata naradirap doho tita, atik pemardosa do pihita, alai rode ibana manopot tita. Ta hamula tohoma holong ni rohani Tuhan na balgay. Marhite na mangolu hita khobar tu hatana. Pilihatta todo pani debata martangyang mahita. Ali debata manami na di banong kijang, ho do haroron ni sa luhut hilalon na dinggan, do nasa ulibasa na maulutus. Upasahat tami ma siyan na nilohon mitu hami, pilihan nami tuho. Sa ijalo may gebek nutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hu parasya kami pilihanon, pati bulon harajon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami, godang ni silelom itu hami. Asalam girgir hami mandok mauliati tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
debata na totong na somar mula na somar pasohotan. Upuji hami maho ala saut sudetahim naung sinakakmu. Adorang somarujah dope hasyanganon. Dang tarabat siboli sakakmu. Dak subdak tahim nabadiyai di bait dosa nami. Ala ni holong ni roham nabalga na sohado duani. Di bahani mauliate marohanami tuho. Ala naung saut sakakmu. Ima persuru di anakmu gabe si palua. Jala si pangolu di hami. Asa malua hami siat dosa. Hamatean do sian uhum. Jala matcohot tami mangulahud dosa. Ope say asi maroham di hami. Tugihom mahami tu anakmu. Sabay mahami gabe siluam tu ibana. Asa upani halojon na hami. Ala natinon na berniti dohot hangaluton humokop kami. Asa ibana na punahami. Jala hami na puna ibana. Sesungkuli mahuriam sadarion. Asa diingot habal gommu. Dot haroro ni anakmu gabe jolma. Lahu panguluhon hami perdosa. Sesungguhnya maaka perhalado ni huriam. Mamaritahon barita nauli tu saluhut halak. Naung patar hasangapommu. Jala naung jupang dame dohot hasonangan. Saleho ma pitu naukap tu halak si pelebegu. Dohot tu parugamo nasing. Asarona sidak mengoloi Tuhan nami Yesus Kristus. Saya raja mesaluhu raja dohot akasuruan na. Asa diboto na sida naung dileho ko raja. Jala Tuhan na sumurungi. Rodi saleleng nileleng na. Saya leho gugu tuak na di bagasan pangujunan. Apuli akan na marsak. Palua akan na targugot. Saya tatap jala odingi akan na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu. Saya dongani jala pasu-pasu hami. Akan na bagudang. Rodi danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tuhan nami. Amin alia manamin na di banwa gijang. Saya pinarbadi maguarma. Saya Roma harajon. Saya saut ma. Lomo ni roham di banu tongon songon na di banwa gijang. Lehma tuhami sadarion. Hanguluan siapa hari. Saya sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakko Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakko Tuhan debatama bohina tuho. Jala di parsor homma. Damena tutodim. Selamat hari Natal, Tuhan Yesus memberkati. Selamat hari Natal, Tuhan Yesus memberkati. Tuhan Yesus memberkati. Dua, ya. Selamat hari Natal, Tuhan Yesus memberkati. Betul. Betul.